ʒiya dunia yaaŋgi zuɣu pam, ka a chaɣ lala paɣa maa nahindi a haŋkali, ka ti yɛra ni a yim o yɛla ni, ka a zaɣisi ka yɛli ni a ku yi o yɛla ni. N daa ti kana kpe teema nti yɛl a, ya bia maa nahindi a haŋkali pam, yɛri so a yim o yɛla ni, ka a zaɣisi hal ni zuŋɔ. Biɛhigu la yi waɣa Naawuni zuɣu, m ma din lee zabi ma pam nyɛla a daa kana ti yɛli ma li, ka n gba yɛl a ka a yɛn ni o la, ni a ku wum. Ka m mini Misa Shamsi ʒini n-gbaai shawara ti kana ti yɛl a, domin ti ni doli tab maa, ti dolila tab ni ti yɛri tab yɛlimaŋli, ti bi dolila tab ni ti diri tab yiŋ saɣima. Ka daliri lee nyɛla dini ka ti yɛl a yaa yim bia maa yɛla ni ka a yɛn ni a ku yi? Ka daa biɛhigu puni, di tu ni ti doli tab ka bi yɛri tab yɛlimaŋa. Ni n-ti. Ni n-ti. A nya Mubarak n ku yi o yɛla ni. N ku yi o yɛla ni. Fa nya Misa Shamsu. Yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m beni wum li. To m bɔri ni n yɛli ya ka yi wum li. A mini a paɣa maa yi ni kul beni ka o ti yi samban ni ka kuna nti yɛl a ni a yim o yɛla, a di lahi kpe o yɛla ni o yɛn kul o yiŋa. Wula ka di yɛn biɛhi? A gba zaaha ka m bɔhi maa. Yi kana nti yɛli ni man yim o yɛla ni, ka ku kpe nti doya bibinli. N ku yi o yɛla ni. N ku yi o yɛla ni. Tapi, lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla. A yi ku yi o yɛla ni a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli bɔhi ti maa, ti paɣa ku tooi puɣisi ti la, paɣa yi ti puɣisi la, ma o jaam maa. Naawuni zuɣu, o jaam maa ka a yi o yɛla ni. To m bɔri ni n yɛl a ni zab shɛli ni yɛn zab maa, yurilim zabili ka n yɛn zab maa. Tom ku tooi tooi yurilim zabili. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. Tapi, to a ni yi bi tariti, ti ni niŋ tariti maŋa. Bɔhimu, a yɛn waɣa ni yɛligu bo ka ti yɛli taba ni ti kana ti yɛla. Ti doliya taba ni ti yɛli taba yɛlimaŋli, ka ni ti doli taba n-dirila saɣim. To di zuɣu lihi maa zuɣu ni viɛnyɛla. To a yi ku yi o yɛla, zuɣu ku mali ku wara, ti ni kuli hal ka naa yili ŋɔ. Di yɛlimaŋli m-bala. Maŋmaŋ miri ka a ti mali ti sori shaawara. Maa yɛli ni a bi wumla yɛlimaŋli. Wula ka niriba yi yɛla yɛlimaŋli ka a yi naa ku wum? Takahi dirili nya, takahi dirili nya, a ku yihi takahi. Domin padimli bi naarifa. Takahi dira. Tapi ka bon dura shɛm ŋɔ. Tapi ka bon yirigira shɛm ŋɔ. Amaa nyin a yi waɣa, Tapi a gangani maa a nyɛvili di ka n nuu ni. Tapi baligi maa ni yɛrilim ŋɔ. Tapi, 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 tapi. Yurilim zabili m-bɔŋɔ Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ Ma di ni che ka di kɔŋ goobu ŋɔ Ma di ni che ka di kɔŋ malibu ŋɔ Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ Ma di ni che ka di kɔŋ goobu ŋɔ Ma di ni che ka di kɔŋ malibu ŋɔ Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ Ma di ni che ka di kɔŋ goobu ŋɔ Ma di ni che ka di kɔŋ malibu ŋɔ Naawuni gum ti ni paɣidimli paɣidimli Domin paɣidimli din ka zaɣibila Naawuni gum ti ni paɣidimli paɣidimli Domin paɣidimli bi naarifa Tapi ka bon dura shɛm ŋɔ Tapi ka bon yirigira shɛm ŋɔ Tapi a gangani maa yaɣaya Tapi baligi maa ni yɛrilim ŋɔ Tapi, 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 tapi. Tapi, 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 tapi. Yurilim zabili m-bɔŋɔ. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. N laɣim nimaani m-bɔri ni yihila ti kahi ti ma, dama bɛ fala n-saɣim ka yɛn niŋdi di. Di zuɣu ka m bɔri ni yi fa n-saɣim ti ma. N zo maa mi bi yaɣi lala ka yɛn niŋdi di. Di zuɣu m bɔri ni yihila takahi maa n-ti ma. Di zuɣu m bɔri ni yi gbaag o mi zaŋ nyaŋ n-niŋ n nua ni ka ti tooi daŋa. Ti yɛn toola daŋa. Nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Di zuɣu n kul bɔri ni ti gbaag o mi n-kahim o ka zaŋ o bahi. Boss, Dagbamba n-yɛli ni a ʒili juɣu talla, a bi lan wuhiri o tiŋkpansi. Pɔi ka a pirigi yɛtɔɣa maa, man baŋla a ni bɔri binshɛɣu. Amaa n di yɛn galima mi a ni yɛn boss zuɣu ka daa yɛtɔɣa bili ŋɔ zuɣu ka a ti laɣim ti zaa maa. A di boli ma maan pila 2 minutes, 2 minutes saɣim maa ŋun kpuɣili chaŋ maa o mini ŋmani maa ka n di yɛn zaŋ ti zali a tooni. Ninsal kum nyɛ daba mini tahi la nyɛli ka a ti laɣim ti zaa ŋɔ. Boss. Amaa ŋɔ maa wuhiri ni a shiri bi gbihira. Boss. Ŋɔ maa di bi saɣi ni a laɣim ti zaa. A di ku yi man tim ni pɔb ka ni a di ku pɔb a ni n-ti yɛn neei n-di yɛn tuna tuun shɛli n bɔri a n-zaŋ ti a. Bɛ ka lahi nyɛli boss. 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 Ami bozu ka a train ti ma. Dimbɔŋɔ di bi saɣim kɔŋko tuma ka a lan ku saha n-laɣim ti zaa zali ni ti lan chaŋ ti niŋ ŋɔ. A di ku ʒini ka tim boli ma na ka yɛli ni n chaŋ ti gbaag o ni m puhimi ti ni o naan paag a kpe. Two heads. It's better than one. One. A yɛn ni bɔri shɛm, m bɔri ni yi kul gbaag o mi zaŋ niŋ di kunya o, timi o daŋa, ti yɛn ti o la daŋa. N-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Ti yɛn ti o la daŋa. N-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Ti yɛn ti o la daŋa. N-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Nimsigilo, di lan yuli. O yuli m-booni Mubarak. Maa pila. Boss. Yɛlim din muɣisa. Biɛri n wum ma. Ni saha shɛli n zo zaɣibili maa ni kpuɣi ka di labi go galigi zaŋ ti a ŋɔ maa. Zuŋɔ saɣim maa yi kpalinla ŋmani kuŋ di yɛn zali a tooni. A yili ŋɔ zuo ni yiɣi ka a bɔri ni o labina nyin boli ma maa pila nyɛla ŋun yɛn labis o na. Amaa a yɛn ni ti di ku o ni ti zaŋm o na ka n lee yɛn lo aliwaan yɛtɔɣ yini m-bɔri ni a pali ma lala alikauli maa. Domi ti yi chaŋ o gbaabu o yi guui ti yɛn ku o mi n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi o mi ni bi guui to o saha m-bala ti yɛn zaŋ o mi na baalim nti gbubi la. A ni niŋ o shɛm ka a niŋ o. He can run. But he can't ride. But he can hide. O ku tooi sɔɣi. Noombil yiɣirimi. Boss. Kuli maa mi maanila tiŋa. Boss. A yi ti ni chani chandi shɛli ŋɔ maa, din bɔri din la din lan tu ni a lan goon shɛm biɛhim daa mi din niŋ bee di ku niŋ ku kpuɣi li din niŋ ya. Tɔ! Maa pila! Yes sir, boss. Bye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sallu ala nabi. To na di ti suhu. Na di mi ti ibada. Amin. Na pahi ti nambu zuɣu. Amin. To zuŋɔ man tiɛha nasiha kani. Tin pun yɛli yɛli yɛltɔɣa shɛŋa ka ti yɛn to n-ti di bayaninima. Dama n daa yɛli yɛltɔɣa bahina ka di lee nyaanzuli ti yi ŋɔ. Ka n di bɔri ni n teei teeli tin ya yi zaaha nya di ni neesi ŋɔ nyɛ shɛli. To a mi n tooi teei n daa yɛli ni m ma paɣa kpɛm la, o sa kpi o ku kpe alijanna, yi ku yuuni tab nyaaŋa. Ɛɛn, dahin shɛli anabi gba bi sɔhi mi nim daa ʒiya la, ka paɣa kpɛm ti kpɛna ka o yɛli lala yɛltɔɣili ŋɔ maa zaŋ chaŋ saha biɛlifu ka lee yɛli ba ni Naawuni yɛliya ni daadam yi ti kurigi ti paai paɣa kpɛm maa ni kurigi paai shɛm maa. Pɔi ka o sa zaŋ o niŋ alijanna ni, o ni lɛbigi o yuma ka di kana ti ŋmanila kaman ninsal ŋun nyɛ yuun pihita ni ata yuma. So ka di niŋ ka Naawuni sa lɛbigi lala paɣa kpɛm maa lala, ka yɛn lɛbigi ŋun kam kurigi paabu bee kurigi garibu lala, ka daa niŋkurugu sani kpe alijanna. To din maan pahi, n daa lahi yɛli shɛli gba yaha, Yi Anabi Yisa, o ba n-nyɛ ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka di yɛtɔɣa n-lee di nyɛ yɛla pam. Ka di mi ku do yomyoma ŋɔ ka yi zaa nyari li, ka karindi li. Dama yi zaa sa zaɣ yino kam mini Anabi Yisa, o ma daa ka yi dana. Ka yi lan karim ni daɣini chiyaama pɔi ka Anabi kpe alizanda. O yɛn lola Anabi Yisa ma amiliya niŋ ti ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yi nya li bee yi bi nya li? Ti nya li, ti nya li zaa. To ka paɣa yi zaŋ bia kuli doo, bia maa bo n-nyɛ doo maa? Di zaa yi dihi taba ni Anabi Yisa. Man lan yɛli, yi gba di nyɛli. To yi nachimbihi la mi yɛtɔɣa. N daa yɛli Naawuni yɛliya ni di ni niŋ o lahiʒibisi pam o ti nya bipolila alijanna. Ee, yɛlimaŋli n-nyɛ li, yi gba yi ku yuli biɛhigu ni, binyɛr shɛŋa beni ka niŋgurigu ku saɣi niŋ li shee nachimbila. Ka nachimbila mali o ni yɛn paai shɛm, o bi lan o suhu yi bɔra ka o deegi a yɛtɔɣa, o suhu yi bɔra o bee n-deei a ku tooi niŋ o shɛli. Nyin ni bɔri shɛli din ka a yɛn A suhu yi yu ni a tum din viɛla, ka a tum. A mi suhu yi yu ni a tum din be, ka a tum, ka ya ni nya ŋun yɛn bɔhi. Ka so ni ku tooi bɔhi ŋɔ maa, a tum tuun biɛɣu maa ti paai Naawuni. Naawuni ni bɔhi. Hal o sabi bɔhi gba, yinim ba mɔɔ yi ku bɔhi. Ka lala ni di yi sabi alijanna, di ku niŋla Naawuni lahiʒibisi. Tɔ! N daa yɛli ni o lan yɛli ni ninsal yi be dunia yaaŋa zuɣu, hal ka za piɛlli bee ko piɛlli ti yaai niŋgbuŋ ni, ka a sa ti kpe buɣim ni ti niŋ o lahiʒibisi pam. Ka di ŋmanila yi shɛba daa zaŋmi chani ti yuuni gbaari paɣ kpɛm na ni daa yɛli ka ti lan yɛli ŋɔ maa gba yaa maa. Di mi zaa yɛlimaŋli n-nyɛ li ni ko piɛlli yi ti yina ninsal niŋgbuna ni, Di saha maa ŋun Naawuni ka a dol o yɛlimaŋmaŋli, o ku nyɛhirila a taya zaa ha, ka di ŋmanila bɛ ni daa dɔɣ a suŋ na binyɛɣu la, taali cheebila n-tab a. Yi gbaai nimaani. So o dii niŋ ka o chɛ a taali la a paŋa ka a zaŋ li pi ni kɔb piɛlli maa, ka o nya a puuni maa di niŋ o lahiʒibisi. Nyin maŋmaŋ gba di niŋ a lahiʒibisi gba ka Naawuni. To ni daa yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa, din daa nyɛ shɛli m-bala. Adiini ŋɔ maa di ŋmanila teeku. Di ʒiya ni soori yi ŋmaana ti ta a gba vama n-ŋmaai ka ŋmani tua ti yi laɣim kuri. Amaa nyin zaɣ yino yi chaŋ ti zaŋ a nuu ni a gbubi tua ma di n-nyɛ ma. To adiini di bɔri vihibu vihibu pam. Yɛtɔɣa sɔɣi be adiini maa ni pam. Maa n-deei soli. Tɛhira niŋ nyaɣisim pam kamani a ni yɛri ti yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa. Dama a yi kana ti nya, a mi nya ti ni be jiŋli ŋɔ ni, ka a yɛri ti yɛlimaŋli, ka wuhiri ti din tu kamaata, ka wuhiri ti karim maa pahira. Di zuɣu ti zaɣ yino kam ban yi ti duu ŋɔ ni, ti ku saɣi ni ti yi ka so ti yɛli ti yɛltɔɣa shɛli. Ka ti yɛli ni ka ti niŋ ka nya ŋun yɛn bɔhi. Bɔzuɣu ka ti yɛn yɛli lala? Bɛ bi wumsi ti mi. To lala ʒii ŋɔ maa wuhiri ti ni kaman ni bia kam yi kpɛri jiŋli ni nti puhiri ka doli afanima ka bi yɛr o yɛlimaŋli, o ni yi sambani ni, o ku saɣi yɛli gala. Bɛ ŋmala ʒiri. O mini n-chɛ ka o naan deei suhigu. Naawuni chɛla tooni ka ti chɛla. Di zuɣu din ku beni nyɛla Yi kpaŋsi yi bihi maa ni bɛ kpɛhi makarantanim maa ni. Di chɛliya ba ka bɛ chani yiŋa. To yɛtɔɣ shɛli din naɣilim beni ka n yɛn yɛli ya maa zafara ka ti puhi ŋɔ. To n nya puuni n nyaya ka zaŋ chaŋ lahisali yi nachimbihi pola ŋɔ zaɣ yino ti yila o gbala ni na nti naan puhi lahisali. To yɛtɔɣ shɛli din naɣilim beni ka n yɛn yɛli ya maa zafara ka ti puhi ŋɔ. To n nya puuni n nyaya ka zaŋ chaŋ lahisali yi nachimbihi pola ŋɔ zaɣ yino ti yila o gbala ni na nti naan puhi lahisali. Salatu ala nabi. ilaha illallah. Dɔla bɔ ŋɔ. Wa. Daadama zuɣuri n-nyɛ o. Yaa bini ŋɔ lee yina ti be a suhu ni, dama mina ni ku beni hal ti niŋ amiliya hal ni zuŋɔ. Man mina na ʒi n-zaŋ bini ŋɔ maa m-mi taba, ka di ti be a surugu ni taŋ ka a mali hal ka shɛli samban ni be o wa. Hmm, chɛ. Oi! Biɛri ni kuma. Oi! Kai! Wai, laa ilaha illallah, wai! Biɛri ni kuma. Bɛ pun yɛli ni a yi ʒi ninsal suhu yini, o ʒi a la suhuri ayi. Tɔ dama binshɛɣu din ti be a surugu ŋɔ ni ŋɔ maa yaɣiri yina. Hmm. Wa. Hmm. N ku chaŋ ti ku tum lala daɣiri lala sheegantaka maa ka kana nti yeei n sɔŋ ma ni m paɣi mani n-yɛn paɣi daɣiri ŋɔ. N ku paɣi li ni zaŋ bini ŋɔ n-sɔŋ ka di doya gula. Oi! Hmm. Oo, a kahi paɣaba sɔŋ ni paɣi, wula takahi, wula takahi, wula takahi ka a fa daɣiri sɔŋ ma ni paɣi ka ya ni paɣaba, n ku paɣi, m bɛ paɣi paɣaba maa, m bɛ paɣi paɣaba maa zuɣu, m bɛ paɣi li biɛɣuni, a ni chaŋ ti niŋ daɣu shɛli niŋ dini maa, zaŋ li chaŋ ti tiba ka bɛ paɣi, a mi lahi zaŋ churi ma ni. A ba niŋ daɣiri niŋ dini, ŋun lee niŋ daɣiri niŋ dini, ka daa lahi yɛli ni maa n fa mini paɣaba maa paɣi ka a be yili ŋɔ, m mina ŋun suo kpe. Hey, Zina, yɛ mina ŋun suo kpe. Zina, nyini jilima ka shɛli zaŋ pili ma yili ŋɔ maa, a ti na mi nya taɣi daŋ a ŋɔ bɛ o. Lihima din yɛla. Ti ti paɣi paɣaba maa. Yɛ paɣi paɣaba maa. Ti ti vali paɣi. Yɛ paɣi li. Nyini suma. Hey, nyini bɔhira mi. Nyini suma yili ŋɔ. Hey, nyini, yɛ nyini suma. Eh? Nyini Yisi ti paɣi paɣaba maa. Damn it. Naawuni ni bɔhi ti ma. N bɔhi ŋun Naawuni ni bɔhi la nyini. Naawuni ni bɔhi ti ma. Kɔbiri sibigi ka bɛ Naawuni chaami Naawuni. Ka o maa ka mali paana a zuɣu maa yuŋ ni wuntaŋ ni maa. A mi nyɛlimi ka chaɣ mali paana maa. Shee bɛ dabili. A ti ma Naawuni ni taba bɔɣu. Chaami Naawuni, Naawuni ni bɔhi ti ma. Naawuni ni bɔhi ti ma. Naawuni ni bɔhi ŋuni. Naawuni ni bɔhi. Naawuni ni bɔhi la nyini chiisi paɣaba nyaŋa ka a chani maa. Chaami ku paɣi. N nema paɣaba bini nyaŋa ka a chani maa dabili. Shee je daɣiri maa ka mali paai naa zuɣu yoomi wuntaŋ ni ka a deeri li bee bukumsi ba ka a zaŋ ba kana a yiŋa ban ti mali a nahinda n mali tabili. Waɣa nɔhi ti wum ma chaŋ soli dani maa ka ti beni. Shɛbiɛrigu ŋuna mi ka soli na yɛn dali. A yi no yino yaa m-mali yɛl kura ka di Galimmi ka n deei ka n chɛ ka n yili ŋɔ bihi maa gbaai ti to bɛ mi bɛ zaa zo n-chaŋ n-yi m mi ti o bahi la o ni lan faagi ka n yɛn yaa deei a kɔrigi ti ma niŋmi a nia yaa. Yaa di gbubi o viɛnyɛla yaa. Calculator. A mi ni yɛlimaŋli wuntaŋ beni zuŋɔ di mi ku tooi ʒini vuli domi vi n nyɛli din lee bi kumi bahiri man bɔri ni ti ku o n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi nyama tapi nintahita pam eh o nintahita pam ka bi shikuru ni bi zaŋ bibili ŋɔ ku bi zaŋ jɛlima maan pila ni nyini atakuleta. Ka di nyaŋ ti. Ma vi n-nyɛ m-bala. Ma pila. Ma pila. N zani. Shijima. Ma bia maa chani. A nyɛ ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a bi mali a ka yɛlimaŋli. A daa kana tuma ni ti mali ma bia la shaawara ka n yɛl a wula? Yaa tam o yɛla, ka Mirza Shamsu gba zaa yɛla ni a pahim suɣilo yim bia maa yɛtɔɣa ni. Di nyaaŋa a ni chaɣ bi kariti n zoba a kariti shɛli maa, bɔ ka di yɛn wuhi? Bɔ ka di ku yɛn wuhi? Bia maa hal a bi bo o, a daa laɣiri o maa, to daliri m-bala bee ka lala? O mini o n-nyɛ daliri. A bi bo bia maa ka o bɔri bia maa zuɣu ka a ti niŋdi niŋsim shɛli a niŋdi maa, bo ka di wuhira? Ka nya A a ka nya yɛli ka maa. fo shɛm maa yaa, di pala a yaa bee a yɛtɔɣa maa n-kpɛri ma maa, di kpɛrila kpe nti yiri ŋɔ ha, di bi doona. To bɔri ni n yɛl a yaa ka a baŋ a luŋ kumda Naawuni zuɣu a ʒi ŋmɛbu. A nya Mubarak ya bee a nya lala bipuɣimbila ŋɔ maa? Paɣ naa, n ku tooi yi paɣ naa yɛla ni mani n-wums o. Paɣ naa nyɛla zaɣ nirimbila ka n wums o, ka a ti ku zani saha bihi sunsuuni n-deeg o. A yɛn waɣa, a nyɛla nimbila, miri ka a ti niŋ labina ti ku neema. A nya nir kam zaaha ŋun yɛri ma ni n yi m paɣ naa yɛla ni n dimi m-bala, a ni kariti shɛli ni sa chaɣibu karo maa, to o bela sa yihibu maa. Kɔri ti ku chami ka ti gbaag o bee ka bɛ gbaag o. Bɛ yi gbaag o, ka o baŋ gbaabu maa A bi nya n tiri fiila shɛli yuli maa zuɣu ni fabo. Baŋmi ni ti ni doli tab maa biɛhigu viɛnyɛla zuɣu ka ti doli tab maa. Bɛ a bi baŋ lala? Eh? A ni niŋ ŋɔ maa zuɣu bɛ ku gbaagi ti kpari. Di yɛn ʒimi ni ti zaa kamina police station maa bee wula? Ai! A nya mani yaa? Nindee ni ʒe ni n yim paɣa ni a yɛla ni, to n dim n nya. Ee, n yi kuli yɛla, ka lɛbi a dim ni yɛla. To di zuɣu ni yi gbaai ma ti kpari a, yi di kana. N yi kuli ni yɛla, ka lɛbi a dim ni yɛla. Naawuni zuɣu ka yɛra maa. Ŋuni yɛn gbaai ma kpari ma? Ŋuni? Ŋuni yɛn gbaai ma? A ni ku yuli ya ŋɔ zaa ha, ŋuni yɛn gbaai ma? Laa! To chɛ ka n yɛl a binshɛɣu ka a baŋ a nya ni ʒiya ŋɔ. To a ni bi mi ma, nyin boli ma mushikila. Yes. Mushikila. N nini tiɣiya di shiri n tooi niŋ lala. Ayuwa! A ba be biɛhi shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a daa ka lala biɛhigu maa ni. Ana mushikila. Ana mushikila. Yes, n nini tiɣiya ni lala shiri nya. Di zuɣu miri ka a ʒɛya n-diri ma, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ti paai shɛm ŋɔ maa, ka di nya vuhirigu kam n-ŋɔ di nya mushikila. Naawuni zuɣu tapiya a ŋmari ʒiri pam, a ku tooi niŋ binshɛɣu. Teemi ni ti nyɛla bihi n-doli taba hal ti niŋ zaɣ kura maa. So yɛlimaŋli kam ti tooi yɛli taba, Kula! Eh? Chɛli n zo maa ka o vuhi. O daliri pam bala. Bahira kaman Sayyidina Ali. Kaman di daa yi kuni maa ka zuɣu yaali yɛn bɔba ŋɔ ka o piligi o zipiligu zaŋ li pila. Nini pɔbi ka n-dii ka piligi zipiligu maa, a mini Sauki n-ku bala maa. Din be lala yɛtɔɣa maa ni nyɛla kaman nir yi na bi karim paagi ŋuni n-yɛli ni lala binyɛra kani. Din kani maa benimi, a karim paai a ni nya din kani ka nya din beni. Kaman ni yɛl a din kani ŋɔ maa, kaman di yi nyɛla so ti kamina ni a ti fa m-bahi ka di ʒiya ni kaman di yi niŋ dam bee yi niŋ shiriku binyɛr shɛŋa, to din ŋun ŋuna, adiini bi saɣi ti li. N yaa paɣa maa daa bi nyuri dam, ŋun din daa kul nyɛla fa m-bahi maa ni tibbu. Ɛɛ, a ni yɛli ni a ya paɣa maa daa fari bahiri shɛm maa, hal a yi di bi yɛli man gba ni musulimi n-nyɛ o, man di yɛn nyɛla n ya musulim tuma ka o tum maa, dama musulim fari bahira, musulim bi tumdi chuuta. Tɔ! Din mi lee lan beni m-paɣi daamata, a mi ni ti jiŋli ŋɔ maa nyɛ paɣiba maa kɔmitii maa kpɛm. A mi bi fa kpamli maa yɛli ni a nyɛ kpɛm maa, a ku tum tuma, nyini n-kaani jiŋli maa. Tɔ! Adiini maa ni lee bɔri shɛli bee Naawuni ni bɔri shɛli, di yɛli ni yɛla ŋɔ maa ni paagi maa zuɣu a ni gbarigi jiŋli maa. Bayan a ti faarila nyɛvili bahira ka ku mi ni ŋ-ŋɔ ŋuna n-yɛn ŋmaligi ti kana nyɛvili maa ni fam ni ŋmaligi. Ka a be di puuni ka bɛ mooni jiŋli maa ŋuna, hal bɛ zaa tooni puhira, nyin nyin chɛli ka fa nyɛvili maa bahi. Amaa a yi baŋ ni tooi chaŋ ti puhi jiŋli maa, ka di a ni ku bi diɛmdi jiŋli saha shɛm kpe maa, a ku chaŋ nyin gbubi li laa. Shishi maa m-bala. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ, ma di ni chɛ ka di kɔŋ goobu ŋɔ. Daa nyini n-deegi m bindirigu n-dira. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ malibu ŋɔ. You can run. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. But you can't hide. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. A ni tooi guugi, amaa ku tooi sɔɣi. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ goobu ŋɔ. Teei nuu maa. Teem o nuhi maa maan pila. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ malibu ŋɔ. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. Ti ku sani. Zaŋ li zali, zaŋ li zali nyam ka teei nuhi maa tiŋa. Yaa ka bɔri ma. Ɛhɛn. Voomi o miri ma na. Ɛhɛn. Ka fa m bindirigu n-dira Mubaraku do zuŋɔ ŋɔ. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ goobu ŋɔ. Ka so n-yɛn ti ka taa. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ malibu ŋɔ. Ti yɛn boomi. Nya ŋun yɛn bɔhi. Naawuni gum ti ni paɣidimli, paɣidimli, domin paɣidimli din ka zaɣibila. Naawuni gum ti ni paɣidimli, paɣidimli. Domin paɣidimli bi naari fa. Tapi ka bondura shɛm ŋɔ. Kai ka bɔri maa. O noli nyɔmi. O noli maa nyɔmi. Chɛli ka o zani zuɣusaa. Atakulɛta m-bɔri ni kabigila kpe ŋɔ maa. Short hand. Short hand. Bɛ ŋmaami bee din kabigi? Din kabigimi. Ma din ka o tooi mali yɛli. Ah! To ti niŋ a laa maa ŋun yɛn bahi ŋun yim na. Bahimi o. Bahimi o. Bahimi o. Bahimi o. Hey, bahimi o. Man! kɔhi. Nyaŋ yɛn kɔhi.